Tha Sam a' dol dhan sgoil. Tionndaidh an duilleag nuair a chluinneas tu glag. Turn the page when you hear the bell ring. Seo agaibh Sam. 'S e a-màireach a' chiad latha aige san sgoil. Tha aodach ùr aige air a chur a-mach airson a' mhadainn. Tha Sam a' dùsgadh tràth, tha e làn toileachas ach tha beagan eagal air cuideachd. Carson nach toir thu Panda còmhla riut, arsa Mamaidh. Tha seo a' còrdadh ri Sam. Tha mi an dòchas gum bi latha math agad, arsa Dadaidh nuair a dh'fhalbh Sam 's Mamaidh dhan sgoil. Chan eil e fada air falbh agus aithnichidh Sam an t-slighe. Tha tòrr chloinne anns an sgoil mar-thà. Tha Eairdsidh, caraid Sam, a' smèideadh ris. Tha Sam a' smèideadh air ais. Tha Miss NicLeòid, an tidsear, a' coinneachadh Sam. Tha i a' sealltainn dha càit an croch e a chòta. Tha diofar dhealbhan os cionn gach cromag agus balùn dearg a tha aig cromag Sam. Trobhad, 's faic gu dè th' agad anns a' chlas, arsa Miss NicLeòid. Chaidh Sam a choimhead air na hamstairean, bha iad nan cadal. Seall, arsa Miss NicLeòid, seo an drathair agadsa. Faodaidh tu Panda a chur ann airson a chumail sàbhailte. Tha Sam air a dhòigh glan. Tha ainm air an drathair. Tha Eairdsidh a' cluich anns an uisge, tha Sam airson cluich ann cuideachd. Nach cuir thu ort an aparan seo, tha Miss NicLeòid ag ràdh, ach nach fliuch thu d' aodach ùr. Mar sin leat an-dràsta, arsa Mamaidh, thig mi air ais do thogail aig deireadh an latha. Bidh mi aig an doras. Tha Sam a' toirt dhi pòg 's a' smèideadh rithe. An dèidh treiseag, tha Miss NicLeòid ag iarraidh air a' chlann tighinn agus suidhe air a' bhrat. Tha iad a' seinn òran, 's aithne dha Sam na faclan. Tha e a' seinn ann an guth àrd. Nis 's e àm cluiche a th' ann, arsa Miss NicLeòid. Nì sinn loidhne aig an doras ann an dithis. An uair sin gheibh sinn ar còtaichean agus thèid sinn a-mach. Tha Sam anns an loidhne còmhla ri a charaid ùr Poppy. Tha an gàrradh-cluich uabhasach trang, tha tòrr clann a' ruith timcheall. Tha grèim aig Eairdsidh agus Anna air làmh Miss NicLeòid airson treis bheag. Tha Sam agus Poppy a' cumail orra gur e uilebheistean a th' annta. An dèidh àm cluich, tha a' chlann a' dol a-steach air ais dhan chlas. Am bu toil leibh peantadh a-nis? Tha Miss NicLeòid a' faighneachd do Sam agus Eairdsidh. Tha mise a' dol a pheantadh robot, arsa Sam. Tha mise a' dol a pheantadh dragon, arsa Eairdsidh. Gu grad 's e àm dìot a bh' ann. Thèid sinn chun an taigh-bhig, arsa Miss NicLeòid, agus na dìochuimhnich ur làmhan a nighe. Tha iad ag ithe an dìot anns an talla-bìdh. Tha cuid chlann ag ithe biadh nan sgoil. Tha cuid chlann air bogsaichean bìdh a thoirt bhon dachaigh. Tha Sam na shuidhe ri taobh Poppy, tha e ag ithe a h-uile càil. Chan eil Poppy ag ithe ach am pasta. Aig àm dìot, tha a' chlann a' dol a-mach dhan a' ghàrradh-chluich còmhla. Tha Sam agus a charaid ùr a' cluich tig còmhla. Tha Sam gu math sgìth aig deireadh àm cluich. Carson nach tagh thu leabhar? arsa Miss NicLeòid. Tha Sam na shuidhe air cluasag mhòr bhog agus a' sealltainn dha Panda na dealbhan anns an leabhar. Trobhad 's faic an tùr mòr agamsa, arsa Alasdair, 's e a' cluich le na blocaichean. Tha Sam ga chuideachadh ga dhèanamh nas àirde buileach. Cha mhòr nach eil an t-àm ann a dhol dhachaigh. Tha Miss NicLeòid airson gun sgioblaicheadh a h-uile duine. Tha a' chlann uile nan suidhe air a' bhrat fhad 's a leughas Miss NicLeòid sgeulachd dhaibh. Tha Mamaidh a' feitheamh aig an doras airson Sam a thoirt dhachaigh. "Ciamar a bha an latha agad?" tha i a' faighneachd. "Rinn mi dealbh," arsa Sam, "seall." Tha Poppy a' smèideadh ri Sam. "Siud mo charaid ùr," arsa Sam, 's e cho pròiseil. "Saoil dè bhios sinn a' dèanamh a-màireach?"